Tak puasa sebab uzur. Lelaki boleh berjihad, saya tak boleh jihad. Lelaki boleh sembayangnya penuh, saya dalam sebulan tak penuh 7 hari. Betul. Tapi ada amal perempuan yang tak boleh dilakukan lelaki. Perempuan boleh mengandung, perempuan menyusukan anak, perempuan melahirkan, dan tiga-tiganya ibadah. Mengandung anak tu ibadah. Makanya kalau ada orang bercakap, kadang jiran kita ni perempuan yang mengandung, dia yang sakit perut. Apa awak ni tiap-tiap tahun mengandung? Apa tiap cakap? Ini ibadah. Ibadah sembahyang putus, tapi ibadah anak tak putus sampai hari kiamat. Waladun salihun yad'ulah. Apalah engkau ni? Tiap tahun kita jumpa engkau mengandung tiap tahun. Ibadah. Jawab. Next. Apa kata Nabi SAW? Perempuan yang menjaga suaminya dengan baik, melaksanakan kewajiban, maka sama macam yang dilakukan lelaki jihad fi sabilillah. Saya ni director, saya ni orang yang tinggi jawatan di office. Okey, kita boleh ada yang menolong di rumah, ada yang memasakkan, tapi untuk membawakan, meletakkan, cubalah, sebab airnya sama, gulanya sama, teanya sama, tapi rasanya beza kalau dibawakan oleh istri. Ini masalah rasa. Rasa tak boleh diwakili oleh kata. Andai saya berusaha merangkai kata untuk mewakili rasa, tentu rasa tak sama. Sebab ini masalah rasa kita, maka bawakanlah. Okey, yang memasakkan di kitchen, di dapur, ada yang tolong memasakkan. Tapi untuk meletakkan, mengambilkan dari sudu ke pinggan mangkuk, dia tengok itu sebagai lelaki, ada sesuatu rasa dalam hatinya. Jangan sampai bila nak Aidilfitri, yang tolong kita, yang masakkan kita, yang cucikan kita balik kampung, yang menangis bukan cuma anak kita, laki kita pun menangis juga. Nauzubillah. Maka ini bagi perempuan amat sangat penting. Supaya apa? Secara mental dia sehat, dengan keluarga dia baik, aktiviti dia di office tidak terganggu. Terus, sesungguhnya Allah memberi izin kepada kamu untuk melakukan, memberikan hajat-hajat kamu. Perempuan boleh. Apa maknanya? Semua tanpa ada pengkhususan. Aktiviti perempuan seperti menuntut ilmu, mencari penghidupan. Perempuan hukum asalnya di rumah, tapi kalau dia bekerja, hukumnya mubah, boleh. Mana dalilnya boleh? Sebab Asma memikul makanan unta dan Nabi tidak melarang. Itulah boleh perempuan masuk bekerja, office, berniaga di pasar dan lain sebagainya. Next. Imam ada ketentuan, ada yang mesti dilakukan kalau perempuan bekerja. Tidak meninggalkan kewajiban. Izin suami, menjaga akhlak. Kata Syekh Atiyah Sokar, izin suami. Suami yang membagi izin itu memang betul-betul izin, bukan kerana terpaksa. Abang, izinkan aku bekerja, kalau tidak, awas. Itu tak betul. Jadi memang betul-betul dengan keridhaan dia, pergilah engkau bekerja. Selepas itu jaga akhlak, jaga moral, jaga etik kita, maka baik insyaAllah. Next. Perempuan solat ke masjid, maka perempuan solat ke masjid. Kalau perempuan saja ke masjid mentalnya sehat, apalagi lelaki. Itu maksudnya. Perempuan lebih baik solat di dalam bilik. Perempuan lebih baik solat di dalam bilik yang sempit. Perempuan lebih baik solat di dalam rumah. Memang betul hadis itu ada, tapi ada satu lagi hadis, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang perempuan ke masjid. Jadi ke masjid itu mendatangkan ketenangan mental. Lelaki, kenapa Ustaz bahaskan perempuan? Kenapa tak bahaskan lelaki? Sebab yang banyak heboh ni perempuan. Boleh tak boleh ke masjid? Kalau lelaki
Memang menurut mazhab Hambali lelaki wajib solat berjamaah ke masjid, tapi kalau mazhab Syafi'i fardu kifayah. Lelaki yang soleh solat ke masjid, lelaki yang solat di rumah lelaki solihah. Jadi kalau ada suami puan yang sholat di rumah, sampaikan salam dari saya bila balik nanti. Bang, ada salam dari Ustaz Somad. Apa kata dia? Kata dia, abang solihah. Masjid. Bila masuk masjid, tahiyatul masjid. Sampai di masjid, berzikir. Sampai di masjid, baca Quran. Sampai di masjid, i'tikaf. Sampai di masjid, turun rahmat Allah. Perempuan dalam masjid tolong duduk, jangan dekat-dekat kawan yang terlampau dekat, jangan. Sebab kalau ada dekat dengan terlampau dekat, agak-agak jauh sikit. Lelaki memang agak kurang bercakap. Lelaki biasanya di masjid diam saja. Dah lama diam-diam rupa tertidur. Bercakap pula ke kawan sebelah. Rasa-rasanya tak sah sembahyang Jumat kita hari ini. Kenapa? Khutbahnya satu. Kata kawan dia, khutbah tu dua, engkau tertidur dari tadi. Next. Perempuan boleh ke masjid, tidak memakai wangi yang melampau. Wangi yang melampau. Makna melampau ni dia pakai di halaman belakang, saf paling belakang, lupa imam ayat di depan. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum ma'abid. Tak nampaknya simpang lakum dinukum waliyadin. Bukan berarti makna tak boleh pakai minyak wangi ni maksudnya busuk, tak boleh. Sebab Nabi melarang orang makan bawang putih, bawang merah tak gosok gigi ke masjid. Kata Nabi, man akala basalan, siapa yang makan bawang merah, fauman makan bawang putih, falyatazil, jangan dekat masjid kami. Makan bawang merah, bawang putih, petai, sambal belacan, tak gosok gigi, ayat kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Pengsan kawan sebelah. Jangan bersolek. Solek yang melampau, solek melampau. Masa pasang lampu mati padam, keluar dari bilik sebelah hijau sebelah biru. Ini tidak ada di Brunei Darussalam. Ini yang saya cakapkan ni di kampung saya di Riau. Di sini alhamdulillah. Wahai perempuan, engkau cantik bukan kerana solekmu, bukan kerana bedakmu, bukan kerana lipstikmu, tapi kerana tahajudmu dan munajatmu. Awak ni nampak cantik muda lah. Apa rahasianya? Apa skincare-nya? Aku ni cantik ni bukan kerana make up, bukan skincare. Jadi kenapa? Ini kerana wudu. Oh, jadi awak anggap kami ni tayamum semua. Maksud saya cakap ni jangan melampau juga. Tidak memakai gelang kaki. La yadribna bi arjulihinna. Apa makna gelang kaki? Zaman jahiliyah dipakai gelang kaki yang bergemerincing, kalau dipukulkan ke lantai kerincing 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 kerincing. Kalau lalu dia di belakang, ini semua jamaah tak fokus lagi ke saya, fokus ke gelang kaki. Tapi kalau ada puan bergelang kaki boleh. Ini maknanya mengambil perhatian orang, memakai pakaian yang melampau. Perempuan tu cantik di bilik dia, di suami dia. Banyak sekarang perempuan cantik bukan untuk suaminya, tapi untuk suami orang lain. Kalau nak keluar, pergi walimah, pergi program-program, macam bidadari turun dari surga. Tapi kalau di rumah, lakinya pun silap-silap baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tak bercampur dengan lelaki dan perempuan. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh berdua-dua dengan perempuan yang tak mahram. Muda jangan menimbulkan fitnah.
tak ada dikhawatirkan dalam perjalanan. Ini saya ambil dari syarah Sahih Muslim. Ini yang dari tadi saya sampaikan itu semuanya ada dalam kitab-kitab. Yang tak ada dalam kitab yang gambar yang kita cepat tadi. Itu dapat saya dari grup WhatsApp. Terus apa kata Syekh Abdul Majid Salim? Jika kedatangan perempuan itu ke masjid untuk solat dan mendengarkan apa yang baik dalam urusan agama, maka seperti itu adalah afdal. Baik, next. Pendapat Syekh Yusuf Al-Qardawi, perempuan mestinya dididik suami yang mengajar baca Quran, suami yang mengajar akhlak. Tapi kerana suami tak mampu, suami mengajak istri ke masjid. Suami yang baik diajak ke masjid. Next. Larangan bagi wanita maaf cakap, memegang Quran, membawa Quran, membaca Quran, tawaf, solat, puasa, masuk masjid. 7. Tapi dia tetap boleh berzikir. Macam manalah kami yang dalam keadaan uzur ni Ustaz? Zikir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya berzikir tak berbunyi Ustaz. Saya berzikir suka yang ada lagu-lagu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang ada lagu, yang ada suara, yang tak bersuara, baik. Kawan saya ni asyik nak menceritakan anak orang, laki orang, suami orang, isteri orang. Betul ke laki saya? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab kalau kita bagi dia tazkirah, dia marah. Awak ni macam Ustaz Abdul Somad pula. Baru tonton tazkirah dia 2 kali, itu pun online. Nak bagi saya tazkirah pula. Kita selawat saja. Allahumma salli ala. Puan, tuan, kalau guna tasbih digital yang letak tu, itu orang segan ajak kita cakap. Bila dia nak ajak kita cakap, dia cubalah pakai. Saya dah cuba dah. Saya pakai, saya gini kan. Segan dia nak ajak saya cakap. Kenapa Ustaz tak pakai sini? Di Brunei Darussalam cakapnya elok-elok semua. Itu maka saya tak pakai. Kalau di kampung saya pakai. Bila dia nak mulai cakap, saya gini kan. Dia berhenti. Pergi ke Makkah umrah, beli tasbih 100. Pergi ke Madinah, pergi ke Makkah, beli tasbih 100. Bagi semua ke kawan-kawan tamu 99. Tinggal 1. Yang 1 tu pun untuk kereta. Judul filmnya, tajuk filmnya, Ketika Kereta Bertasbih. Kereta masuk surga, yang punya kereta masuk neraka. Terus Islam mengatur, semua diatur oleh Islam. Semua ini diatur oleh Islam. Menguap pun diatur Islam. Idza tasa'aba ahadukum, kalau kamu menguap, falyarudda mastata'a, tahan. Tak boleh menguap macam kuda Nil. Tak boleh. Bersin pun diatur dalam Islam. Idza atisa ahadukum, kalau kamu bersin, falyadha kaffaihi ala wajhihi, letakkan tapak tangan ke muka, kecikkan suara. Ini kadang air mesti ditutup, sebab kalau tak ditutup masuk lalat ke dalam, dicelupkan. Fa inna fi ihda jinahi da, dalam satu sayapnya ada penyakit, satu sayap lagi ada penawar obat. Islam mengatur segala aspek kehidupan. Next. Agama paling bersih. Laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwak, bergosok gigi setiap akan solat. Subuh gosok gigi, zuhur, asar, maghrib, isya, duha, tahajud, bersih. Setan masuk dari yang kotor-kotor. Hari Sabtu, hari Ahad cuti, 2 hari tak mandi, busuk. Semalam saya dapat berita artis-artis Hollywood yang paling malas mandi.
Ada. Dia pula yang iklankan minyak wangi. Malas mandi. Bila ada puan punya suami yang malas mandi, cepat-cepat diruqyah. Setan nak masuk ke dalam melalui yang bau-bau mandi. Saya banyak ditanya orang, saya tengok jadual ustaz pergi ke sana, terbang ke sini, tazkirah sini. Apa yang ustaz minum? Teh tarik. Apa yang ustaz makan? Nasi putih. Apa amalan? Saya tak tahu. Yang amalan almarhumah emak saya yang saya ambil, mandi sebelum subuh. Sebelum subuh saya mandi dulu. Subuh tadi mandi dulu, bersih. Saya suka bersih. Setelah bersih itu barulah sembahyang, solat sunat wudu, solat sunat taubat, solat sunat tahajud, solat sunat hajat. Sehat badan kita sebab bergerak. Banyak orang tak bergerak, mandi tidak, lapar makan kuat, lepas itu tidur balik. Hidup hanya untuk tidur dan makan. Bila ditanya, kenapa awak tak mandi, kenapa awak tak makan, kenapa awak tak? Sebab saya Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat busy, sibuk. 2 hari ini biarkan aku menikmati hidup. Padahal 2 hari itu kita mesti sihat secara zahir dan batin. Next, kebersihan yang amat sangat mendasar sekali, khitan. Sekarang yang tak Islam pun banyak khitan sebab hindarkan kanser. Yang kedua, tak boleh lebih dari 40 hari. Yang ketiga, maaf cakap, bulu ketiak dicabut, bukan dicukur. Kalau dicukur nanti dia tumbuh berjalan begini. Ketiga, keempat, memotong kuku. Sekarang banyak orang saya tengok kuku panjang. Lama saya termenung, kalau kuku kiri panjang macam mana dia basuh? Kita makan di rumah dia sedap betul gula ini. Rupanya rahasianya di situ. Memotong misai, bukan mencukur misai. Jadi bagi yang suka misai, potong saja ujungnya sikit. Sebab ada orang yang kalau dia potong misai, dia rasa dia kehilangan kelelakiannya. Boleh misai. Saya termasuk yang tak ada misai, tak ada janggut. Jangan kita berkelahi hanya kerana bulu. Nak berjanggut elok, tuan-tuan yang berjanggut elok, yang berkumis elok. Ini sekarang umat Islam berkelahi hanya gara-gara sebabkan janggut. Yang tak ada janggut ejek, olok. Aku tengok engkau berjanggut sekarang ni, lepas ke masjid mengaji ni berjanggut, aku tengok kau macam kambing lah gitu. Oh, dia pun kau sangka kalau engkau ejek orang, orang tak punya mulut, dia punya mulut juga. Engkau kata aku macam kambing, engkau tak ada misai, engkau macam tak boleh sebut. Berkelahi, dibawa ke pengadilan, ke mahkamah. Hakim tanya, kenapa kamu berkelahi? Sebab bulu. Next, puncak dari kesihatan Islam, the canon of medicine. Siapa yang menulis? Avicenna. Avicenna adalah Ibnu Sina. Saya baca kitab ni 2 juzuk di Maghribi masa saya ambil master. Saya tengok, oh ini dia canon of medicine, Avicenna. Di dalamnya membahaskan tentang pisau, tentang medik, tentang perubatan. Islam yang punya. Sihat zahir, sihat batin. Next, dilakukan oleh orang yang paham. Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'ah. Kalau tidak faham, tidak mengerti, tunggulah kehancuran. Next, perubatan zaman Rasulullah itu kalau terjadi sakit ada 3. Yang pertama herbal, madu, habba sauda, madu. Ustaz Samad, sekarang ni madu ni banyak gula lah, madu ni campur, tak original. Macam mana kami boleh tahu madu ni yang original? Bawa balik ke rumah, kalau isteri marah itu original. Yang kedua medik. Medik ini kita tetap pergi berubat ke doktor.
Nabi ada orang sakit, dia suruh pergi pada Haris bin Kaldah. Jadi perubatan dalam Islam itu bukan semuanya. Bukan berarti perubatan dalam Islam itu hanya zikir, doa. Nah, tetap ada obat. Tetap ada obat daripada hospital. Lalu kemudian barulah ada doa dan zikir. Doa zikir. Puan-tuan yang susah payah nak baca zikir, 10 saja. 1 istighfar, 2 kul huwallah, 3 al-falaq, 4 an-nas, 5 Al-Fatihah, 6 pangkal Al-Baqarah sampai wa ulaika humul muflihun, 7 ayat kursi, 8 ujung Al-Baqarah lillahi ma fis samawati sampai habis, 9 solawat, 10 afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Semua kita hafaz yang 10 ni. Baca pagi sihat sampai petang, baca maghrib dijaga sampai subuh. Sebelum tidur malam baca, hembuskan ke tapak tangan, sapukan ke muka, ke kepala, ke badan. Puan punya anak gadis cantik, tuan punya anak belia, datang lelaki mengganggu-ganggu dia. Memang cantik bunga dahlia, cantik lagi bunga melati. Sudikah adinda mengawani abang hingga mati? Rupanya dia marah, cinta ditolak, bomoh bertindak. Akhirnya dia ambil air ludah, dia ambil rambut, dia ambil kuku, dia pakaikan minta kepada syaitan. Maka pelindungnya 10 tadi. Itu kita bacakan, ajarkan ke anak-anak kita awal hari awal malam. Awal hari lepas subuh, awal malam lepas maghrib. Kami di Ma'had Az-Zahra itu dibacakan kepada seluruh penuntut-penuntut penghafaz Quran supaya sihat zahir dan batin. Next. Azan di telinga itu sesungguhnya menanamkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu maka ruqyah itu dibaca kuat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kuat. Sebab saya tengok ada orang baca ruqyah baca slow. Allahu la ilaha illa. Kata syaitan, ini serius ke apa tidak? Baca kuat. Saya ni hakim musabaqah tilawatil Quran. Ada satu orang diganggu jin. Lalu kemudian datanglah satu profesor memanggil saya. Ustaz Samad, sini kejap. Ada apa, Prof? Ini budak ni diganggu jin. Dah baca ayat? Sudah. Saya tengok mereka baca pelan. Allahu la ilaha. Oh, saya bacakan di telinga kanan dia kuat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La tak. Sihat. Selepas dia sihat, saya pula takut. Karena biasanya dulu kalau ada perempuan yang sihat dinikahkan sama yang mengobat. Cuma saya takut. Selepas itu saya tak mau lagi. Kalau ada orang nak minta ruqyah, saya bagi number. Ustaz, ini ada number kawan saya, namanya Ustaz Faizar. Cuba cari di YouTube Ustaz Faizar. Dia memang spesialis jin. Nama dia pun di dalam handphone saya buat Ustaz Faizar Jin. Kadang lupa nama dia, cari jin dapat. Jadi azan di telinga itu sebenarnya mengazankan kuat. Jadi kalau ada orang yang sakit, puan diminta bacakan kuat-kuat, sekuat-kuatnya di telinga dia. Ada kawan saya yang tukang ruqyah. Tapi ajaibnya dia nih, bila dia meruqyah, bini dia ikut, jinnya lari. Tapi kalau bini dia tak ikut, jin tak takut. Lama-lama kami heran juga, kenapa kalau bini dia ikut jinnya lari? Rupanya jin tu takut sama bini dia. Yang itu usah terlampau diingat. Oke, next. Tahnik itu juga kesehatan mental. Kenapa? Makanan yang baik, yang sihat. Ketika
baby dalam keadaan sejuk, maka dia mesti dibagi gula. Kita kalau badan kita sejuk, bagi minum gula untuk hangatkan badan kita. Takkan baby kita kasih air halia. Itulah maka dibagi air 5 minit lagi. Ini dah lebih 1 jam saya bercakap. Next, khitan, tadi dah kita bahaskan. Next, memberi air susu. Itu ternyata 2 tahun itu badan sihat, ikatan dengan ibu penyayang anak-anak, dan di dalam badan dia ni ada imun yang boleh menahankan daripada kuman, bakteri, penyakit. Dulu kami masa kecil-kecil, saya rumah dekat sungai, mandi sungai, berhujan-hujan 3 jam, biru bibir, badan sehat. Budak sekarang baru menengok mendung dah bersin. Apa ni? Next, menggunakan air yang bersih. Banyak air kita nampaknya macam bersih, tapi dia tak suci. Islam ini bukan setakat bersih, suci. Airnya air mutlak. Maka air yang kotor itu tempat syaitan. Maka di dalam toilet tandas kita, mesti kalau dia pakai box bak air, mesti dia lebih daripada 60 cm ke atas, ke samping 60, 2 kulah. Kalau tidak kurang daripada itu tak boleh dipakai berwuduk, khawatir masuk sabun, sampo dan lain. Next, menjaga kebersihan zahir dan batin. Terus mencuci. Bila kita naik pesawat terbang Royal Brunei Airlines, kita pun dibagilah itu tuala kecil untuk tangan, bergulung-gulung. Orang yang pertama kali naik pesawat, dia sangka roti, dia kunyah. Sebab apa? Sebab tangan kita ni ada peluh, maka kita tak selesa. Beberapa minit sekali basuh tangan. Next, menjaga wuduk. Jaga wuduk, jangan putus wuduk. Maka wuduk ni kalau kita jaga, Allah bagi kita protek. Malaikat sentiasa, orang yang menjaga wuduk didoakan, Allah maghfir lahu, ampunkan dosa dia, warhamhu, rahmati dia. Ini boleh dibagi kepada puan-tuan. Nanti mintakan kepada ustaz, boleh dibagi. Yang saya tulis ni boleh bagi. Next, menggunakan yang sihat, jangan sampai kotor. Sebab kotor, orang dulu makannya di rumah, tandasnya di luar. Zaman-zaman datuk kita rumah kayu dulu, makan di rumah, tandas di luar. Orang sekarang makan di luar, tandas di rumah. Orang zaman dulu takut tandas dalam rumah, sebab dia takut serumah dengan hantu. Orang sekarang sebilik dengan hantu. Bukan berarti yang saya cakapkan ini selama ada dinding boleh, tak masalah. Tidak masalah tandas dalam rumah. Rumah saya pun ada juga hantu, ada pula hantu, ada juga tandasnya. Rumah saya pun ada juga tandasnya. Next, terus lagi, innahuma yu'adzabani. Kenapa mereka diazab? Maaf, terpercik air kencing ke ujung kaki. Itulah maka disuruh untuk duduk, bukan duduk, cangkung kata orang Melayu, jongkok kata orang Jawa. Tak boleh. Sebab apa? Sebab ternyata di dalam badan ini kalau kita mencangkung, dia tumpah habis. Tapi kalau kita tegak, dia ada baki, ada sisa sikit. Bertumpuk, itulah jadi batu, ditempak pakai laser. Mohon maaf, ini air kencing tak boleh lancar sebab ada batu di dalam, maka ditembak pakai laser. Next, suci setengah iman. Kalau kita suci, dia tak masuk. Suci zahir, suci batin, suci pikiran, suci pendengaran, suci mata, maka insya-Allah mentalnya sihat walafiat. Baru zikir. Ini air Zam-Zam.
Air zam-zam dituangkan ke cawan yang kotor, tak boleh. Bersihkan dulu cawannya. Selepas cawannya bersih, barulah tuangkan air zam-zam. Maka yang dari tadi ini kebersihan. Selepas bersih, masuk zikir, masuk solawat, masuk ayat, bertanggung jawab, maka insya Allah selamat mental. Next, melakukan aktiviti fisik setiap hari. Kita sholat tuh udah cukup tuh, tegak, ruku, sujud, sehat badan, sehat walafiat. Next, rukuklah hingga ada tumakninah. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la. Jantung di bawah, otak di atas. Darah dari jantung naik ke atas ini susah. Tapi kalau kita sujud, jantung di atas, kepala di bawah, maka darah mengalir, oksigen masuk ke dalam otak, sihat. Sekarang banyak orang sholat kenapa tak sihat? Karena darahnya belum masuk. Darah baru sampai tengkuk dia dah tegak. Darah belum sampai ke otak, sakit. Nah, itulah yang boleh. Ada beberapa yang belum sampai, tapi insya Allah nanti tersampaikan kepada tuan puan sekalian. Saya kembalikan kepada Al-Mukarram. Barakallahu fiik. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kita baru saja mendengarkan pencerahan dan juga penyampaian yang begitu penuh dengan istifadah, info-info yang bermanfaat yang boleh kita jadikan aktivitas pengajaran dalam kita menjalani kehidupan sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita akan menjadi hamba yang semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, bersama keluarga kita, teman-teman kerja kita, dan setiap apa yang kita usahakan dan terstruktur Allah ini agar senantiasa menjadi perkataan sesuai dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah selepas ini kita akan adakan sesi soal jawab, dan sesi soal jawab ini akan dilaksanakan melalui slide yang akan dipaparkan di hadapan para hadirin hadirat. Bolehlah menggunakan soalan masing-masing melalui slide tersebut. Bismillah. InsyaAllah sesi soal ini akan berlangsung selama 15 menit saja. Soalannya langsung. Ada nanti. Oh, udah tulis. Oh. Nanti saya akan bacakan soalnya. Ya. Takut dari sana tidak kelihatan.
Bagaimana mengqadha hilang udah. Bagaimana cara mengqadha salat yang lama tinggal? Hukum mengqadha salat 4 mazhab paling tua, mazhab Hanafi, nomor 2 mazhab Maliki, nomor 3 mazhab Syafi'i, nomor 4 mazhab Hambali. Mengqadha salat wajib, tidak ada ikhtilaf. Sembahyang yang lama-lama diqadha, cara mengqadhanya selepas sembahyang zuhur nanti qadha zuhur. Usolli fardhu zuhri 4 raka'atin qadhaan. Selepas asar nanti qadha juga. Usolli fardhul asri 4 raka'atin qadhaan. Hanya saja lepas asar dan subuh jangan diqadha di masjid, nanti kawan bertanya-tanya. Nah, lepas itu 1 hari 1 solat 1 sembahyang. Lepas zuhur 1 qadha, lepas asar 1 qadha, lepas maghrib 1 qadha, lepas isya 1 qadha, lepas subuh 1 qadha. Selama sembahyang tu tinggal. Saya tak sembahyang, Ustaz. Umur berapa sekarang? Umur 40. Bila sembahyang? Baru subuh tadi. Berarti akil balik umur 10. Maknanya dia qadha 30 tahun. 30 tahun qadha. Kalau mati dalam 2 tahun ini, maka yang baki 28 tahun itu diampunkan Allah SWT. Sebab dia dah ada niat mengqadha. Qadha itu berat? Tidak. Qadha tidak berat. 1 rakaat itu 1 menit. 1 rakaat 1 menit. Jadi 4 rakaat 4 menit. Kenapa kata 4 menit berat? 40 menit untuk scroll Instagram tak berat. Qadha tidak berat. Kita sembahyang sunat malam, solat sunat wudu, solat sunat taubat, solat sunat hajat, solat sunat tahajud, solat sunat witir, banyak solat sunat. Jadi qadha tu kalau kita dah biasakan ringan-ringan saja. Jadi cuba dulu, insyaallah mengqadha itu ringan insyaallah. Demikian, wallahu a'lam. Ini ada soalan yang berkaitan dengan firman Allah SWT dalam surah Al-Quran. Afala yatadabbaruna al-Quran ala qulubin aqfalha. Apakah soalannya berikutnya, apakah karena kita umat Islam ini tidak memahami Al-Quran, tidak paham Al-Quran, kesehatan mental itu terganggu? Afala yatadabbaruna al-Quran. Mengapa mereka tidak merenungkan isi Al-Quran? Am ala qulubin aqfaluha, atau hati mereka sudah terkunci. Quran itu 5 tangga, 5 langkah, macam saya naik ke tangga. Tangga pertama, tangga 2, tangga 3, tangga 4, tangga 5. Tangga yang pertama, dengar saja dulu, dengar. Idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mendengarkan Quran tak paham pun dapat rahmat. Dalam bilik, dalam rumah, istri hamil, budak kecil, orang tua, sangat elok dengarkan MP3 Quran non-stop, full. Sampai hari ini di bilik saya, sejak mula dulu anak paling kecil belum lahir sampai sekarang, non-stop Quran terus. Jangan terlampau kuat, jangan terlampau pelan. Dengarkan di kereta, MP3 Quran. Yang kedua, selepas dengar, naik ke atas, baca. Selepas baca, naik tangga 3, faham, baca tafsir. Tangga yang keempat, amalkan. Tangga yang kelima, ajarkan. Khairukum, orang yang paling baik, man ta'allamal Quran, orang yang belajar Quran, wa 'allamahu, dan orang yang mengajarkan Al-Quran. Jadi kita ni masing-masing ada yang di tangga 1, ada yang dah di tangga 3, ada yang dah di tangga 5. Kita masing-masing semuanya baik insyaallah. Tuan-puan yang baru mendengar, dengar, tapi mula baca. Yang dah baca, mulai baca, beli tafsir, ikut kajian-kajian tafsir. Dulu di Bandar Seri Begawan ada kajian tafsir Profesor Haqqi Zanjabil. Mudah-mudahan ini berterusan ada kajian tafsir insyaallah. Demikian, wallahu a'lam. Insyaallah saya baru menerima maklumat
Dibukakan juga soalan-soalan kepada hadirin hadirat yang ingin menyoalkan secara langsung bagi yang tidak berkesempatan untuk ataupun susah termasuk ke slide boleh membukakan soalan melalui mikrofon secara langsung kepada Al-Fadhil Ustaz Syekh. 2 soalan sahaja lagi yang akan diberikan kepada Ustaz sebelum kita menutup forum pada pagi ini. Yang ingin memberikan soalan boleh berdiri, insyaAllah ada EJK yang akan memberikan habis kita mikrofon untuk bertanyakan soalan. InsyaAllah ada di sebelah sini dari jemputan lelaki. Itu ada angkat tangan, Rais. Oh. Tadi Ustaz. Saya baca yang 10 ni, tuan-tuan recording, nanti boleh ulang sendiri. Okey? 1, 2, 3. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ikuti, baca sendiri, boleh dibacakan di air, dihembuskan, diperaskan, dipukulkan, diramaskan air daun sidir, daun bidara, dimandikan. Kalau dia parah sakitnya, dimandikan, disapukan ke kepala, digosokkan. Mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan dan kesehatan. Wallahu a'lam bishawab. Ajaztukum, saya ijazahkan kama ajazani masyayikhi, sebagaimana guru-guru saya mengijazahkan bacaan-bacaan ini semuanya insyaallah. Alhamdulillah, Fadil Ustaz telah pun mengijazahkan amalan tersebut untuk kita diamalkan bersama. Mudah-mudahan yang sudah mendatangkan manfaat bagi kita semua kita dikatakan qabilna. Alhamdulillah. Sekarang beri peluang satu soalan saja lagi untuk dijawab oleh Fadil Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, jika soalan ini ada yang merasa takut saya. Soalan ini adalah untuk diri saya sendiri. Ustaz, bagaimana saya boleh menyebarkan wudhu saya dengan baik, walau bila saya banyak menentukan. Mohon penjelasan. Ya. Bagaimana saya boleh menyebarkan wudhu saya dengan baik, walau bila saya banyak menentukan. Mohon. Boleh tangkap. Apa? Bagaimana untuk mengakalkan wudhunya, sedangkan bilik airnya itu ya bilik air mandi tempat wudhu, di sana juga ada tandas untuk buang hadas dan sebagainya. Mungkin was-was. Berwudu di tempat bilik yang bersatu dengan tandas, wudunya sah. Hanya saja tidak boleh menyebut nama Allah, tak boleh menyebut bismillah di situ. Dalam hati saja niatnya, bismillahnya dalam hati sebab ada tandas. Maka wudunya sah. Wudu tidak batal. Kalau kita merasa wudu batal, kata Nabi, fala yansarif, jangan batalkan sembahyang sampai ada dua hal. Hatta tasma'a sautan, sampai mendengar suara, au tajidarihan, atau mencium bau. Selama tak ada suara, tak ada bau, maka wudu tak batal. Itu waswasatus syayatin, bisikan setan. Tak ada suara, tak ada bau, wudu tak batal. Ada suara, tak berbau, batal. Tak ada suara, berbau, batal. Tapi rasa-rasanya ini bukan bau punya saya, punya orang lain, tak batal. Wallahu a'lam. Masih berkenaan wudhu, Prof katanya, bagaimana kalau ingin mengekalkan wudhu tapi ada hutang bil air tertunggak katanya? Macam mana mengekalkan wudu ada hutang bil air yang tertunggak, tak berbayar? Membayar hutang hukumnya wajib, berwudu hukumnya sunnat. Kalau bertembung antara yang wajib dengan yang sunnat, maka didulukan yang wajib. Bayar bil air dulu. Bolehkah beribadah berhutang? Saya nak tetap berwudu,
lalu pinjam ke kawan utang untuk bayar bir air yang hutangnya sudah jatuh tempo mesti cash bulan ini, boleh beribadah dengan berhutang. Hutang terbagi dua. Yang pertama, mayurja adauhu, hutang yang ada diharapkan pembayarnya. Ustadz, anak saya nak akikah bulan Desember. Nanti Desember padi saya menguning. Nanti saya bayar. Saya boleh pinjam uang Ustadz untuk potong kambing akikah anak saya esok Desember saya bayar. Boleh. Yang tak boleh itu mala yurja adauhu, tak ada yang diharapkan pembayarannya, itu tak boleh. Ustadz pinjam uang, saya nak akikah anak saya, bila Ustadz bayar saya serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala, itu tak boleh. Jadi selama ada yang diharapkan gaji, pendapatan, kebun yang akan panen, maka boleh berhutang untuk beribadah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, tepat pada masanya kita telah pun berada di penghujung majlis kita pada pagi ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan segala ilmu yang dikongsikan oleh Profesor Dr. Ustaz Abdul Somad boleh kita aplikasikan dalam kehidupan kita seharian, insya-Allah. Untuk itu saya tutup dengan dari Brunei ke Jakarta, ilmu bermanfaat tersemat di hati. Setakat ini dulu pertemuan kita dan kesempatan berjumpa lagi, insyaallah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi